Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre de kategori imin, de kategori insan finn met lor later. Enn kategori, se selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot rises. E deziem kategori, se Allah tabaraka wa ta'ala napa finn donn zot rises. Me seki arive, Allah subhanahu wa ta'ala get filozofi, get kiksoz ki pli inportan, ki li finn met enn zakat, li'nn fer zakat vinn obligatwar lor bann ki posede, lor bann ki ena rises, pou ki zot kapav ed bann malere, pou zot kapav ed bann pov. Donk, mo vinn direkteman lor kiksoz ki pli inportan, se ansam dan lemwa de Ramadan, kan nou pe gard roza, enn lot ibadat ki nou apel sa zakat, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer obligatwar. Zakat, normalman, li obligatwar lor selwi ki ena nisab, lor selwi ki enn mizilman, selwi ki ena mwayin, selwi ki so latet, so brain, so memwar sin sof, e anmemtan, li prop avek bann det, e larzan, rises ki li ena, ena traverse lor la. Donk, seki ete, lor sa som ki li ena la, normalman, li tir 2.5 poursan apre ki li finn dedwir tou so bann det ki li ena, e anmemtan, sa larzan la bizin travers enn an. Normalman, zot finn remarke, lane pase, nou ti met enn nisab, e sak lane nou abitie met enn nisab. World Islamic Mission abitie afis enn nisab. Lane pase, li ti anviron 40 000, e sa lane la, li pe fluctuate, kifer? Parski pri 1 gram larzan, li pe res sanze. E kifer pe ariv sa? Se lakoz sa batay ki ena ant Lamerik, Izrael e Iran. Nou pe trouve, nou pa pe kapav met enn nisab fix, pa pou kapav met enn nisab fix. Kifer? Parski pri la mem pe fluctuate, li pe sanze, li pe ale. Mo explik zot enn kiksoz pli inportan. O komansman Ramadan, kan nou pran, kan Ramadan finn koumanse le 19, pri 1 gram larzan, li ti anviron 116.66. Koumsamem, seki arive, apre 4, 5 zour, nou trouve, le 23, li vinn 130.97. Le 27, li vinn 139.80. Zordi, kan nou kalkile, nou trouve li vinn 141.48. Ki pe arive? Li pe monte, li pe ale, li pe fluctuate, li pe ale mem. Alor, si enn dimoun dir koumsa, non, nisab la bizin enn pri fix, non, pa pou kapav. Li fluctuate sa. Alor, la, seki inportan, mo fer zot, ansam nou kalkil sa nisab la. Nisab larzan, li tom 612.36 gram, e kan nou pran sa dat le 19 la, 116.66 miltipliye par 612.36, li tom anviron 71 438. E kan mo pran at random, mo pran ankor bann sif, par exanp, le 23, 130.97 miltipliye par 612.36, li tom anviron 80 200 roupi. Le 27, kan mo finn pran, mo trouve li anviron 139.80, miltipliye li par 612.36, li tom anviron 85 607. E azordi, pri la inn vinn 141 roupi 48, e kan nou miltipliye li par 612.36, li pe vinn 86 636. Ki pe arive? Li pe fluctuate, li pe ale. Li pe remarke, tandans la pe monte, li pe ale mem. Li pe monte, li pe ale mem. Alor, si enn dimoun dir koumsa, be, nou bizin konn enn pri fix. Pa pou kapav met enn pri fix. Si enn dimoun zordi, li dimann nou, so pri, li 86 000. Apre enn semenn, pri la kapav pli monte ankor. Li kapav pli monte, e nou pa pou kapav dir koumsa li bizin sa pri la. Me ki arive? Nou finn met enn nisab laba, pou fasilit sa bann dimoun la tir zot zakat. Alor, nou finn travay lor la, nou trouve, nou pran at random, nou pran enn pri, pran li le 23, deziem mwa, ki ti anviron 130.97, alor nou trouve li tom anviron 80 200 roupi. Alor nou finn met enn nisab anviron 80 000 roupi laba, pou zis fasilit sa bann dimoun la tir zot zakat. Se kwa? E ki arive? Kan ou ena 80 000 roupi dan ou posesion, apre ki ou finn tir ou det, apre ki ou dwa magazin, apre ki ou dwa bann loan ki ou finn pran, kan ou tir tousala, si zame 80 000 roupi dan ou posesion finn fini travers enn an, alor seki arive, ou tir 2.5% lor sa 80 000 roupi la. Aster si arive, ena plizier bann institision, ena bann masjid, finn met diferan nisab. Nou pa dir nisab la pa bon, par lord Allah, nisab la bon li. Tou zot nisab bon, me ki pe arive, li pe fluctuate, li pe ale mem. Ou pa pou kapav met enn nisab fix. Si ou pe dir non, li, dizon, ena finn met lao 100 000 roupi, ena finn met pre 100 000 roupi, ena finn met mwins, pa dir nanye, ki pe arive, parski pri la mem pe fluctuate, sa pri 1 gram larzan la pe sanze, pe ale mem lakoz sa mem. E deziem kiksoz ki inportan, se fitra, ki nou abitie tire. Aster fitra, normalman, li 4 liv edmi. Sa, bon, bann kiksoz ki ou konsome dan ou pei. Li kapav diri, li kapav lafarinn, lafarinn de kalite, li kapav lafarinn blan, li kapav lafarinn dible, li kapav dile ki nou konsome, li kapav lezot kiksoz ankor ki ou konsome. Alor ki arive, ou pran 4 liv edmi lor sa kiksoz la, ou kapav dir koumsa, 4 liv edmi diri. E aster enn dimoun kapav pran diri, seki pli bon marse, li kapav pran seki pli ser, so pri pli diferan. Koumsa mem, li kapav pran dible ki bon marse, dible ki pli ser. Li kapav pran dile osi, e ou konn pri dile konbien ete. Ou kapav pran dile ki bon marse, ou kapav pran dile ki pli ser, ou kapav pran tam, ou kapav pran rezin. Me ki arive, kan nou get rezin, tam, dile, et cetera, so pri vreman pli ot, li pli ser. E kan ou pou pran 4 liv edmi de sa bann kiksoz la, normalman, fitra la vinn pli ser. Alor ki arive, ena finn met, zot finn met enn som, 150 roupi, ena finn met 200, 250, 300. Me normalman, sannla osi li parey. Pli dan fitra, alhamdulillah, pli ou donn malere, pli ou donn li, pli ou gagne, ou ena pli boukou sawab. Alor sa enn kiksoz ki nou bizin met dan latet, napa panse som ki finn mete la, vedir sa pa bon, lot la met enn som pa bon. Non, par lord Allah, tou bon. Me gete ki ou pe konsome dan ou pei. 4 liv edmi, li kapav diri, li kapav dible, li kapav rezin, li kapav lafarinn, li kapav dile, ninport, par lord Allah, ou pran enn 4 liv edmi, ou gete konbien li fer. E kantite ki li fer, alhamdulillah, ou baz sa, ou gete, ou trouve ou fitra konbien li pe tonbe. E nou, nou redir zot, pou fasilit sa bann dimoun la, nou finn met anviron 300 roupi, alhamdulillah, pa tro bon marse, pa tro ser, pou ki, alhamdulillah, li kapav tir so fitra, e koumsa, seki arive, malere sot gagnan dan enn fason. Donk, alhamdulillah, se zis pou, kouma dir, pou fasilit bann frer e ser dan nou pei, nou finn met enn nisab zakat anviron 80 000 roupi e nou finn met enn fitra 300 roupi, alhamdulillah, e mo redir zot, tou bann institision, tou bann masjid ki pri zot finn mete, alhamdulillah, tou bon, pena obzeksion ki fer, parski pri pe fluctuate, pe ale, li vinn dapre ou lintansion, dapre ou niyat.